Hinango, Tevo Chini Hamiani Shal Paito, Jodino Chin Kasiangke. Karon Bangladesh ni borok salbundrum Paito, Abonarok Nuguitong, Nuguiman. Sengkebo kahurkai nugu, sengkamu klaiman kuno klaimanja, ekkamu klaiman chun, seng bebak no, rasniti no torja gawe, politics no torja gawe, seng bubagrani, yatri wo bubagra bai, yatri baksa kai shoi, thansa kai phulungman kanke, bubagra seno phuli mannai, bubagra nijini pocket ni rang khoros khlaioi, tuni ti prasharok no, no thangnani bagi, Saman kalai tong kai, sing rasniti no torja gawe, waisa bubagra no kaham khai 2023 ni bisingo, sing bubagra no phulungman jadi ba, je sing thansa kai saman kalai mani. Sing hoito rasniti age kalai mani, bagi khoroksa no Saza laikok salayo, khoroksa baite khoroksa mililai maya, abo to sing muk suka, akai suka, sudu rasniti ni bagi sing emonki nijini jati nijini atmiyo swajoni nogo porjonto lelia amte hairo mukha, tamni bagi sudu rasniti ni bagi. Tili chini bubagra shawi tongo, o jaga kono rasniti ni tojana ni kerikha, sing o jaga joto ti prasase thansa unani banta. Sing রাজনীতি নো তরজাগে মুখ খাবলে 70 বছর sing 70 বছর চাই তো কই নাইকা টেস্টিং খাই নাইকা বুথ রিলাই নাইকা নেতা মন্ত্রী নামলান নাইকা বুবাগরা চিন খালি 70 বছর সাইয়া তাখরো বুকুরো বুবাগরা মাত্রতে 1 বছর সে চুনো সানো ও 1 বছর চুন যদি তি প্রাসার খানসা খালাইমান কাঙ্কাই ও হানি তি প্রাসার নো বপিওগে ইনি কং রিজার্ভ তে ইপিলো পিও নাই তাখরো বুকুরো পিয়াবা আলাগা চিনি দায়িত্ব কামো sing কামো খাইতে sing kamin borok nui sing khoroksa kubui hamzak mung hamzage khoroksa baita khoroksa pal mili lai je samung khainani a samung no chungma khainai bubagra bo saisungle kono khaimanja haini bagino bo tini nijini sak bai thangni rang thudiwe o hani busarokno mothang klangani bagai samung khlai tongo bubagra yognani bagiya bubagra ni onek সম্পদ tongo bo yognam kono chingno magirina ni nangya bo tonang kharkai shilongo tongo dilliyo tongo bini rajbari agartala bo jaga gobangna tongkho bini কোটি কোটি রাং tongo bini